Ko je ovaj mali što vam prilazi? Jel on zna da se ovdje ne smije hodati, da ja zabranim ovaj put, da niko ne smije ovdje hodati? Viđe Guštera, alo Gušteru, kud si ti krenuo ovdje, ne možeš proći pored mene, viš ti koliki sam ja čoveč, ja ne dam nikome da ovdje prolazi. Pa druže, ja sam te ovdje samo prolazi, znaš, pošto mi je malo bliže kući i ne da mi se tamo okolo hoda, znaš, ima ono brdo tako da noge otpadaju. Ma kakva noga, ne zanima se to mene, ti ovdje neš proći ljudno nikako, samo preko mene mrtvog, tako da možeš krug i naljevo, razgul kući dole. Jel ti znaš da imam ja crni pojas u karateu? Aj sad da vidimo ko će ovdje proći. Mali, mene se ne zanima šta si ti trenirao, taj svoj kung fu i to, ali jel ti vidiš koliki sam ja čovječ, ja čitav dan cijepam po 7 metara drva. Aj eto, ako imaš tu takvu želju, haj vam da se ja i ti potučemo, haj da ti ja dokažem ko je jači, hajde, hajde. Vidi ovog malog, ovaj stvarno izgleda trenira kung fu karate, ujoj. Sad ćeš ti da vidiš. Mali, jest da sam ja tebe promašio da ti znaš, ali gledaj sad kad ja puknem pleskom. Jes me čovjek spuca. Džabe boj men kung fu kad me čovjek sad spuca da sam frcio ko bala. Ojoj. Šta sam ja tebi rekao? Da si ti ne možeš zajebavat sa motorkom, razumiješ? Jel mene zovu svi motorka?